guys, balik lagi bersama saya Alvin Samudra. Seperti biasa, kita sekarang lagi San Morian tuh, ramai banget. Dan ada satu motor yang bakal kita bahas. Motor ini menarik banget untuk kita bahas, yaitu motornya ZX25R modifikasi. Motornya ada di belakang kita. Untuk video selengkapnya jangan kemana-mana, tonton terus video ini sampai selesai guys. Oke, jadi kita sekarang lagi ada di KFC Setiabudi. Ini udah siang tapi masih cukup ramai dan masih banyak motor-motor yang ada di sini. Tapi ada satu motor yang menarik buat kita bahas guys. Di sini ada ZX25R. Warnanya udah ganti. Warnanya apa ini ya? Biru chrome gitu ya, kayak Tosca gitu. Dan udah banyak modifikasiannya. Nah, buat teman-teman mungkin yang butuh referensi modifikasi ZX25R, kita bahas ZX25R ini dari depan sampai belakang guys. Ini warnanya apik banget karena ini menurut ownernya ini cat ya, ini bukan dekal. Jadi warna biru ini teh dicat dan mengkilap banget guys. Tuh, jadi bisa ngaca guys. Ya, ini warnanya kombinasi antara biru chrome sama merah chrome. Jadi di bawahnya itu merah chrome, terus warna peleknya juga warna merah mengkilap gitu ya, chrome gitu guys. Dan ini jadi apa ya, mencolok banget di antara motor-motor yang lain itu guys. Ini menarik banget sih guys. Nah, di depan ini udah pakai spion. Ini teh spion guys, bentuknya winglet gitu. Jadi ini inspirasinya dari Kawasaki H2R, karena H2R ini di depannya pakai winglet kayak gitu guys. Ini penampakan depannya kalau kalian mau tahu gitu. Dan ini sekarang lagi musim guys untuk spion kayak gini. Dan ini kan kalau nggak dipakai kayak gitu. Nah, cuman ini kalau dipakai ini bisa diputar. Ini ada kacanya tuh. Pokoknya ganteng untuk modifikasi pakai spion kayak gitu guys ya. Kita lanjut lagi ke bagian bawah guys. Nah, di bagian bawah itu untuk pengereman udah pakai Brembo dan selangnya ini pakainya Hel ya guys ya. Untuk di sini kita nggak akan bahas harganya, jadi kita bahas perintilannya apa aja, modifikasi yang nempel di motor ini guys. Kita lanjut lagi ke sini. Ini pengeremannya ini udah pakai Brembo juga. Cuman oh ini ada nih keterangannya RCS 17 gitu. Dan ini udah pakai bracket WR3, ininya Lightech. Terus lanjut lagi ke bagian sini. Ini teh namanya steering damper, mereknya Öhlins guys. Gitu. Dan untuk di bagian cover-cover sini yang biasanya ini teh warna hitam ya. Hitam dop, ini udah full karbon guys. Udah full karbon, jadi ini karbon, ini teh lainnya ngerana teh boy, yang tahu komen ya, ini lupa namanya apa guys. Terus lanjut lagi, ini udah pakai jalu. Ini namanya sih ngerana teh itu jalu slider, frame slider itu po. Ini frame slider dari WR3 guys. Gitu. Lanjut lagi, ini ada pemanis-pemanis pakai baut-baut mahal ya ini ya guys. Yang saya tahu baut-baut ini Probolt ini paling murah teh berapa? 50-an ya? 40-50 ya. Ini ukurannya beda, harganya beda kali ya? Beda paling itu ratusan ribu. Ini baut segitu doang ratusan ribu guys. Gitu. Ini lanjut ke sini lagi. Ini ada exhaustnya dari R9. Bentuknya nggak terlalu panjang ya, jadi kayaknya apa ya, agak pendek gitu ya. Cuman ini jadi dari ukurannya ini pas, nggak terlalu gede nggak terlalu kecil. Exhaust R9 ya. Lanjut lagi ke bagian kolong. Bagian kolong ini suspensi udah pakai Öhlins warna kuning. Dan emang Öhlins mah emang identiknya warna kuning ya guys ya. Lanjut lagi ke sini, minyak pengeremannya tabungnya udah pakai Lightech juga. Terus pengereman belakang kabelnya salangnya udah pakai Hel dan ini udah pakai Brembo juga. Terus ini bracketnya ini WR3 juga guys. Gitu. Nah, ini kayaknya dicat ya. Dia dicatnya dicat chrome guys. Merah chrome. Gitu. Lanjut lagi ke bagian belakang. Untuk bagian belakang ownernya ini udah pakai tail tidy, jadi nggak pakai
spakbor ZX25R dari pabrikannya. Lanjut lagi nih, lampunya kayaknya udah pakai 3 in 1, cuman nggak kelihatan guys, mati gitu. Untuk selebihnya ini paling ya, ini teh spakbor kolong udah pakai karbon juga, dan ini karbonnya karbon asli ya, jadi bukan yang WTP gitu ya, water printing. Lanjut lagi ke sini, ini udah pakai WR3 juga. Ini teh apa ya, jalu juga kali ya, lupa ya istilahnya. Gitu. Dan ini kita lihat dari jauh guys, kita lihat dari jauh, ini warnanya cakep banget tuh. Dan ini sekarang jadi satu-satunya ZX25R cat warna kayak gini di Bandung. Mungkin buat teman-teman yang terinspirasi, ini dia modifan ZX25R, ownernya orang Bandung. Nah, sampai ke sini guys, sampai ke sini karbonnya tuh, tadi nggak kelihatan. Keren banget ya. Selebihnya kayaknya nggak ada lagi ya, ada lagi modifannya ya. Cuman ini nih, ini dipakai stiker Öhlins guys untuk suspensi depannya gitu. Untuk suaranya seperti apa nanti kita dengerin aja ya. Mudah-mudahan boleh. Ini guys, tadi kita udah nge-review motor ini beserta modifannya. Sekarang kita mau dengar suara knalpot motor ini. Itu pakai knalpotnya R9 guys. Itu CBR 600 lewat. Kita tunggu depan guys. Oke guys, jadi itu dia suara dari knalpot R9 yang dipasang di ZX25. Thank you ya. Hati-hati di jalannya Teteh Nun ya. Nanti fotonya nyusul ya, aku kirim. Oke, jadi ini ownernya, Instagramnya nanti kita cantumin guys. Dan kalau itu adalah ZX636. Dadah. Anjing.